iyo nama yarize ibibazo bitari bike. Mu bibazo yize nuko hojaho ibintu bijanye no kuvomerera. Ntibishoboka ngo vyumvikane na gato igihugu nk'u Burundi dufise inzuzi musazwe muzi mwese, imvura igwa incuro amezi arenga 10 ku mwaka, mbere arenga 8 ahubwo, hanyuma mbere na 10 rimwe na rimwe, ugaca usanga igihugu nka Egiputa canke Ethiopia canke n'ibindi bihugu byo mu Bugaragwa bobo ntibagira ikibazo cikena ry'ibifungurwa. Mugabo twebwe kandi ivu barimisha niryo bemporta, niryo bakura hanze y'ibihugu byabo, ibintu byose ugaca usanga biriho. Mugabo ugaca usanga twebwe ibyo ntibishoboka, ukabona yuko hari ikibazo gikomeye cyane cyo gukoresha abahinga no kugira imigambi itomoye. Ikindi bashikirije ni kibazo kijanye nuko atashema directeur, nukuvuga igicapo c'ibisagara kugira ngo hashobore gukogwa kimwe twita shema directeur. Twako turavuga kugira ngo ibisagara vyubakwe neza, hanyuma ibi bintu vy'uko usanga imvu bakoresha mu gufumbira mu kurima rica kimwe twita terre fertile, rica ritwagwa n'inkukura, atani miserege imikobeko icibwa, bice bitwagwa n'inkukura mu mazi bigarukira muri Tanganyika n'ahandi, ugaje usanga ibindi bihugu nivyo biriko babibenefisia, twebwe turiko turahomba. Nuko nkuko twariko turabivuga, usanga aba administratif abo mu ntwara aribo bari mu bintu vyo kurima hamwe n'ivyo korora, eka n'ivyo kudandazwa, bakavuga yuko babigira ngo kubera ngo leta yabahamagariye kubikora. Mugabo mwomenya yuko akazi k'umuntu wo muri leta sukurima, sukorora, sukudandaza, nuguteza imbere abanyagihugu n'igihugu. Bobo mbere bafatwa na ryateko bita la loi sur les incompatibilités. Kirazira ko umuntu wo muri leta dandaza, kirazira ko umuntu wo muri leta aja mu bintu binyuranye n'ivyo amategeko amuha. Ivyo bintu rero nibaza yuko abatwara bose bakwiye kuvyumva. Leta igomba gutanga isoko, hariho inzira zizwi kugira ngo abantu bazane ibintu vy'ukuri. Ibintu vyo guhamagara umuntu ukamuha isoko atamahiganwa yabaye, ivyo bintu biratuma igihugu gihomba amafaranga menshi. Kira noneho biranabibona, usanga abantu baratunze gusumvya leta. Kandi mumenye yuko ibice birenga 20% vy'amafaranga leta ikoresha, imiliyaridi zirenga 2,200 byose bija mu masoko. Ivyo bintu nari mashobora kuvyumva no kubitahura. Ivyo rero ni bibazo bikomeye cyane.